إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله، الشارح رحمه الله: والعقل أيضا يقتضي ثبوت القياس بناء على أننا نعرف أن الشريعة كاملة من كل وجه، محكمة من كل وجه، والكامل المحكم لا يتناقض. ومعلوم أن التفريق بين متماثلين أو الجمع بين مختلفين تناقض، فالمتفقان لا بد أن يكون حكمهما واحدا حتى تتفق الشريعة، والمختلفان لا بد أن يكون حكمهما مختلفا أيضا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Ɗen anndi wallifiiɗo on ɗoo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o fuɗɗaninoke en dambugal wi'eteengal ngal alqiyaas, eɓɓindirgol piiji nannduɗi ɗin, jonna ɗi huunde wootere, ñaawoore wootere. Eɓɓindira ko tawata ella mun on ko gooto, wona ɗun ñaawoore wootere. En jantinoke wonde ngal ɗoo dambugal, oo dalil ɗoo, ko oo ɗoo ɓuri yaajude e dalilji ɗin fow. Fii kala ko dalil yeddondiraaɗo. Kono ko oo ɗoo ɓuri yaajude. Ko waɗi piiji ɗin ko woni e heyɗude kon e ngurndan ɗan, ñande woo goɗɗun no yaltiti, ñande woo goɗɗun no yaltiti. Ko ko woni e yaltitude, ko woni e heyɗude, ɗun hari anndaaka ñaawoore mun, waɗaano fewndo shari'a on cippotoo. Jooni non, ɗun ɗon, ko honno anndirten ɗun ɗon ñaawoore mun nden, position meɗen e ɗun? Ko bee eɓɓindiren ɗun ɗon e ko nanndi e muuɗun, ko tawata wanno fewndo shari'a on cippotoo, shari'a on jonni ɗun ñaawoore. E misal, dorog, hari ɗun alaano fewndo shari'a on cippotoo. Shari'a on wowlaali fii mun few. Jooni non ɗun yaltitii fewndo men. Ko honno anndirten ñaawoore mun? En wi'ay mo faalaa ɗoo yo huutor, no dagii. Kaa en wi'ay no harmi? Si en wi'ay no harmi, ko honto cippeten innen no harmi? Kadi ko ɗun woni dalil. Honto cippeten haa wi'en ɗun ɗoo wattaake no harmi? Ko qiyaas. Idan ko fuɗɗanno en hollude wonde qiyaas ɗun no tabiti e piiji no Allah subhanahu wa ta'ala en ko no o tagiri non, himo dallinori piiji goo fii tabintinnugol piiji goo. O eɓɓa piiji ɗi reenaaka ɗin, o eɓɓa ɗi e piiji ɗi reenuɗen ɗin. A wi'e, ahaa, anndaa ɗoo. Ko waɗi ɗun ɗoo kon, ronkataa waɗde ɗun ɗaa. Haqqille no jaɓi, mo waɗi ko ɓuri mettude fii kon, o ronkataa ko ɓuri welde fii kon. Hein? Ko ɗun ɓe innata, sa yii colun e hoore gore ma, innu colun immo e hoore amen. Ko qiyaas. Ɓay tun kun waawi jooɗaade e hoore gore ma, holli ko waawi jooɗaade e hoore ma an kadi ka. Ko non a wi'ataa ko yo immo e hoore gore ma tun. Wi'a immo e hoore amen. Ko ɗun woni qiyaas. En tabintinnuno kadi wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kanko tigi o tabintinniri ñaawooje goo qiyaas. O tabintinni yoɓugol ñamaande Alla nden e hoore yoɓugol ñamaande neɗɗo. Fow no jaɓi, no tabiti ka haqqille wonde si a ɲawlike goɗɗo, hiɗa haani mo yoɓude. Jooni non, si tawii ko Alla ɲawliɗaa, a yoɓay kaa a yoɓataa? Nelaaɗo tabintiniri qiyaas wonde a yoɓay ɲamaande Alla nden, ɓay si ko goɗɗo ɲawluɗaa a yoɓay. O tabintiniri kadi fahin ɲaawoore goo qiyaas. Mo waawno wi'ude tun, ɗun no harmi maa, o ko ɓiɗɗo maa nii. O arɗo tawi no sikkitii ɓiɗɗo mo ɓeyngu makko heɓi on, si ko kanko jeyi mo, maa si naa kanko jeyi mo, sabu o ndaari o tawi mbaadi ndin, o artaali ɓe ka mbaadi. Kanko e neene boobo on, ɓe fow ko ɓe daneeɓe, boobo on kaɲun ƴetti couleur ɓale, ko mo ɓawli. Ka haqqille makko wonde o ko gorko ɓaleejo, yiido e ɓeyngu makko ton, ɓe regili muraadu ndun haa o ɓiɗɗo heɓi. Nelaaɗo no anndi ɗun, hey, ko ɓiɗɗo maa nii. Honto o feƴƴata? Alaa ka o feƴƴa. Kono o faalaa tabintinande mo qiyaas e huunde nde o anndi kanko. Haa o ɓeyda ɓernde makko nden tawa no waali, o jaɓa ɲaawoore nden tawa naawigol tun, a, ɓay alaa ko on tigi waawi, on tigi jaɓay. O eɓɓani mo ɗun ɗon e gelooɗi ɗin. O lanndii mo si a yamari gelooɗi, hii, ko honno mbaadi majji on wa'i? Hii, ko boɗeeji. Hii, ko ɗun tun? O wi'i, a, no woodi ton dey jilluɗi seeɗa, ɓawlitayɗi. Ko honno non ɗi ɓawliri? O wi'i, no gasa hara ko tawi tawi, hara ko ka woɗɗi ƴettoyi. A, ɓiɗɗo maa on kadi no gasa hara ko ka woɗɗi ƴettoyi. Alaa ko waɗata jalgol inna, haa way, ahan, c'est bien. En arno haa ɗon. O wi'i ɗoo, jooni en anndi qiyaas no tabitira e piiji tagudiiji ɗin. Alla eɓɓindiri piiji ɗin. O tabintiniri ko reenaaka kon, ko reenaa kon. No tabita kadi ka shari'a. En yi'ii ɗun ɗon kadi. Jooni o wi'i, jooni ko haqqille. Ɓay ko al adilla an naqliya wal adilla al aqliya. Dalilji goo ko ko eggaa, ko Alqur'aana e Sunna. Dalilji goo ko haqqille tigi ndaarata haa tawa, haa ɗun ɗoo ko nii ɗun fota e jogitoreede, ko nii fota e ɲaawireede. O wi'i, "Wal aqlu aydan yaqtadi thubuta al qiyasi." O wi'i, haqqille kadi no ɲaawi, no lanndii wonde qiyaas ko yo tabutu, ko yo woodu. Fii honɗun? O wi'i, "Bina'an ka mahagol, ala annana wonde enen, na'rifu hiɗen anndi, anna shari'ata wonde shari'a on, kaamilatun ko timmuɗun, ko timmuɗo min kulli wajhin geese ɗen fow." Shari'a on, cenɗe ɗen fow himo timmi. Wi'ataake, a, ɗoo doo, shari'a on no timmiri ɗoo, kono non ɗoo no fotnoo hara ko nii warraa, hara naani ɗoo no ɗuytori seeɗa. Ɗen anndi shari'a no timmi few. Muhkamatun, ko ɲeɲaaɗo, min kulli wajhin geese ɗen fow. Muhkam, ko ko huutortee, ko ko mari utile e cenɗe ɗen fow. Jooni non, wal kaamilul muhkamu laa yatanaaqadu. Huunde timmunde, ɲeɲaande, huutorteende, e jogiinde utile e cenɗe ɗen fow, nde duwaaka piyondirde, waɗa contradiction. Haqqille jaɓataa ɗun. Wa ma'lumun, no anndaa ka haqqille neɗɗo, anna tafriqa bayna mutamathilayni, wonde senndindirgol hakkunde fotayɗi, awil jam'a bayna mukhtalifayni, maa ɗun hiɓɓindirgol hakkunde luutondirɗi, sertuɗi, tanaaqudu, ɗun ɗoo ko contradiction, ko piyondirgol. Haqqille no jaɓi wonde si tawii ɗun ɗoo e ɗun ɗoo no fota, a senndindirii ɲaawoore nden, on tigi ne, a, fii honɗun min? Hein? Fii honɗun min? Ɓe nay ko deux poids, deux mesures. Ko ɗun e nokkel ɗin fow. Jooni si tawii ɗii ɗoo piiji hiɗi fota ter, ella on no fota ter, tooɲe ɗen no fota ter, a bambanii oɗa e hoore oɗa. Maa ɗoo arii ɗon a bambi, si aroyɗaa a ronkii bambude, ɓe na, ahaa, ɓay ko menen ne. Donc, ɗun ɗoo le, ɗun ɗoo ko gootum. Ko fii honɗun ɗaa woniri ɗun ɗaa, ɗaa kadi ɗaa woniraali non? Ɗun tanaqud. Ko ɗun aduna on hannde no naati tanaqudat. لأنهم يجمعون بين المتفرقات ويفرقون بين المتماثلات. Ko ɗun on problème woni. Haqqille jaɓataa ɗun. Si ɗun waɗii tun, ɓe non, wonaa ko timmi. Hawtutugol hakkunde sertuɗi, jonna ɗi ɲaawoore wootere. Ɗun ko tanaaqudu non. Senndindirgol hakkunde fotayɗi. Tanaaqudu. O wi, "فالمتفقان لا بد أن يكون حكمهما واحدا." Piiji tawata hiɗi fotti, hiɗi yelɓondiri, hiɗi yerondiri. Ɗii ɗoo no waɗɗii nde ɲaawoore mun nde wonata huunde wootere. حتى تتفق الشريعة, haa shari'a on wona huunde wootere, ƴetta règle gooto, ƴetta ballangal gootal. والمختلفان لا بد أن يكون حكمهما مختلفا أيضا. Piiji sertuɗi ɗin, bee ɲaawoore muɗum serta. Si naa ɗun, si tawii piiji sertuɗi jonnaama ɲaawoore wootere, ɓen na, "Hee, awa ɗoo menen men faamaa ɗun dey. Puisque ɗun ɗoo e ɗun ɗoo naa gootum. Kono on waɗi ɗun wona huunde wootere. Fii honɗun?" Kisan, haqqi, lanndal aray kisan, ko fii honɗun ɗun ɗoo? Ko waɗi haqqille ɗen jaɓaali? Hein? Haqqille ɗen jaɓaali. Jooni, e ɓiɓɓe maa, jooni, ɓiɗɗo maa wakkiliiɗo, nananɗo ma, ɗofti ma, nafu ma, e ɓiɗɗo maa mo nananaa ma few, ɗoftaaki ma few, nafaa ma fus, si a fonnii ɓee ɗoo ka okkorgol ɓe, yimɓe ɓen inna, "Ha, maa wakkiliiɗo on o inna kisa, ha, a, min, baaba an, miɗo wakkilii, miɗo ɗumanni, kono baaba an yiɗaa lan." Parce que ko ɓe waɗani mo, ɓe waɗanay oo ɗoo. Oo ɗoo non hay huunde. Ko dongal, حيثما يوجه لا يأتي بخير. أي، لأنك جمعت بين المختلفين. والعكس بالعكس. Si tawii ɓe fow hiɓe ɗofti ma, ɓe fow hiɓe nanan ma, ɓe fow hiɓe nafu ma, a okkii oo ɗaa, a okkoraali oo ɗaa. Ɓe na he, Ustaaz kaari o nun ɗaa. So waɗi ko haqqille jaɓataa koy. O wi, "فالقياس إذن ثابت بالكتاب والسنة في الأمور الكونية والشرعية." Idan, qiyaas on no tabitiri deftere nden, sunna Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم, ka piiji tagudiyankooji woodegol, woodingol, e ka shari'a kadi. وكذلك هو ثابت بالعقل, ko non kadi qiyaas on no tabitiri ka haqqille. وعمل المسلمين عليه إلى اليوم وإلى الغد وإلى أن تقوم الساعة. Golle julɓe ɓen ko e hoore qiyaas on, ko e ɗun ɗoo woni e dogude. Gila lislaamu ari haa ka wonɗen ɗoo kadi haa janngo, haa ɲande darngal ngal darii. لأنه من كمال الشريعة, sabu qiyaas on ko e hollata ko timmal shari'a on. والشريعة لا يمكن أن يدخلها النقص, shari'a Alla on newataako, impossible nde ɗuytaare naatata e makko. Ɓay non ɗuytaare naatata e makko, ko ko haani kon watta, ko nandi kon ko yo nandi ka tagudi, ko yo nandu kadi ka ɲaawoore. Wano non. ثم بين رحمه الله أقسام القياس فقال, refti non kanko yuɓɓuɗo gimɗi ɗin on, o ɓangini, yo Allah yurmin mo, yurmina en, e pecce pecce qiyaas on. فقال, o wi ga, لعلة جامعة في الحكم وليعتبر ثلاثة في الرسم. لعلة أضف أو دلالة أو شبه ثم اعتبر أحواله. O wi, qiyaas on, o wiino ga, qiyaas on ko qiyaas لعلة جامعة في الحكم, yani قياس العلة. Ko qiyaas eɓɓindirgol piiji ɗiɗi, sabu ella wonɗo ka lasili on, on ella no ka salndu. On ella no humindiri ɗi hakkunde lasili on e faru on. E wi'i lasili on ko ñaawoore marnde dalil nden. Far'u ko ñaawoore taho nde heɓaaki dalil, maa huunde wannde nde heɓaaki taho dalil mum. Kono tawaama ella wonɗo ka ñaawoore marnde dalil, on ella no ka nde, e nde ɗaa kadi ñaawoore. Ɗon woni qiyaasul illa. Wa huwa yu'tabaru thalathatan fi rasmi. O wi'i, o qiyaasi ɗoo yo taske wonde ko tati ka rasmu, ka winndugol, ka deesingol, ka mahugol. Imma li illatin adifhu, ko sabu ella wattirɗaa ñaawoore nden, ñaawoore far'u on ka lasili. Aw dalala, maa ko tindinta, yani ko nanduɗi, ko fotayɗi. Ena qiyaasu dalala. Aw shabahin, maa fahin ko nandugol, qiyaasu shabah, yani ko qiyaasu illa, e qiyaasu dalala, e qiyaasu shabah. Qiyaasu shabah, o sifanto e ka sharhu, ko huunde ɗon lasiliiji ɗiɗi no ɗoo. Hino lasili, hino lasili. Hino goɗɗum hakkunde ɗoo. Ko ko woni hakkunde ɗoo, sa ndaari sengo goo, taway no nandi e o lasili ɗoo. Sa ndaari goo sengo goo, no nandi e o gaa lasili. Jooni non, laara ka nandugol, ko honɗum e muɗum ɓuri nandude, ka ɓuri nandude o naɓiraa ɗon. Ko tawde ko wi'aama qiyaasu shabah, no nandi e piiji ɗiɗi. Far'u on no nandi e piiji ɗiɗi. Ɗin ɗon ɗiɗi non ko ɗi lasiliiji. Jooni non, ko hombo e majji far'u on ɓuri nandirde? Ka o ɓuri nandude woo, ƴettaa mo, wattiraa ɗon, jonniraa mo ɗon. Qiyaasu dalala ko piiji ɗiɗi fotayɗi. Ɗun ɗoo e ɗun ɗoo maa nadir no nandi, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo no nandi, ɗun ɗoo no jogii kañum ñaawoore, ɗun ɗoo alaa ñaawoore. Inna ɓay no nandi. Ani no fota, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo no fota. Ɗoo ko kilo 10, ɗoo ko kilo 10. Hey, ɓay ko inna ko mari kilo 10 woo yo waɗu huunde kaari. Ƴetten ɗun ɗoo, wattiden e ɗun ɗoo. Sifanto en fow, qiyaasu illa, qiyaasu dalala, qiyaasu shaba. No ardindiri ɗoo ni, ko ni ɗi ɓurdi doole. Ko qiyaasu illa on, qiyaasu illa on ɓuri poids, ɓuri jogaade doole, on ɗon fayda. Waɗooɓe qiyaas ɓen fow hiɓe fottani huutorgol mo. Heddi ko e nokkeeli goo ɓe yeddondira, ɓe inna himo ɗon maa o alaa ɗon. Amma qiyaasu dalala e qiyaasu shaba, no woodi woɓɓe goo ɓe, kamɓe fuqahaaɓe jaɓooɓe qiyaas ɓen, kono ɗin ɗon ɓe huutortaa ɗi few. O wi, "Summa atabir ahwala," o wi, tasko non alhaaliiji qiyaas ɗin. Imma ko qiyaasu illa, ma qiyaasu dalala, ma ko qiyaasu shaba. Yani rahimahullah, ko faandi ɗoo, yo Allah yurmin mo, annal qiyaasa, wonde qiyaas on, yanqasimu ila salasati aqsaami, no feccoo pecce tati. Qiyaasu illatin, ko eɓɓirgol sabu ella. Wa qiyaasu dalalatin, e eɓɓirgol sabu tindingol. Wa qiyaasu shabahin, e eɓɓirgol sabu nandugol. O inni, wal qiyaasu, ikhtalafa al ulama'u rahimahullah fi mawridi at-taqsimi fihi. O qiyaas, karamokooɓe ɓen, yo Allah yurmin en, yurmina ɓe, hiɓe luutondiri e iwru senndugol ngol, ko pecce jelu o sertata. Mawridi taqsim. Ko no anndaa, no mari pecce pecce. Kono ɗen pecce, ko honno ɗe senndirtee? Fa minhum man qassamahu ala ma masha alayhi al-muallifu, no woodi senndirɓe qiyaas on, no wallifiiɗo gimɗi ɗin on ɗoo no yaari non kanko. O waɗi mo pecce tati, qiyaasu illatin, wa qiyaasu dalalatin, wa qiyaasu shabahin. ومنهم من قسمه على وجه آخر. No e karamokooɓe ɓen sendirɓe qiyaas on, sendiri sengo goo. فقال, o wi'i, القياس نوعان, o inni qiyaas ko nooneeji ɗiɗi, جلي وخفي، وطرد وعكس. O wi'i qiyaas ko pecce ɗiɗi, ko qiyaas feeñuɗo e qiyaas suuɗiiɗo, wonɗo e miimaake. Ɗun ko tard e aks. En janngoyay ko honɗun wi'etee tard, ko honɗun woni aks, ka masaalikal illa, anndugol ko laabi honɗi yaltinirten ella, sabu e nder ñaawoore. Tard e aks, fii no faamiren tun tawa ka fuɗɗoode. Jooni, ministirjo o jogii VA-wal, no numéro makko. Kala wo ka arɗaa ka biro, tawɗaa otowal ngal no dari, sa naati, a taway ministirjo on no ton. Ɗun woni tard. Kala wo ka arɗaa tawi otowal ngal no ɗon, sa naati ɓe innay way, le ministre est là. On tard. Aks on, sa ari a tawi ngal alaa ɗon, sa naati, miɗo faalaa yi'ude ministre on, ɓe inna non, non, o alaa ga. Jooni, ngal otowal ɗoo woni ella maa sabu woodegol ministre on. Sa ari ton, a woni a alaa en ƴawde ka biro, a ari, non, ngal alaa ga, o alaa ga. A ƴetti ɗun ɗon dalil wonde o alaa ga. Honto mawɗo a lanndaaki hay gooto. Ko ella on, ko illa on ƴettirɗaa hukumu on. A ari a tawi ɓay tun hiɗa anndi si hingal ga haray himo ga. Si ngal alaa ga, o alaa ga. A ari a tawi ngal alaa ga, a yahay tun. A ari a tawi ngal ga, a ɗon yo mi hewtu himo ga. Ɗun wi'etee tard e aks. Ko tuma kala yi'uɗaa ella on, tawa ñaawoore nden no ɗon. Si tawi ella on alaa ɗon, ñaawoore nden alaa ɗon. No wayi beere. Ko honɗun, ella honɗun harmini beere? Ko sabu bonnugol hakkil. Tuma kala tawi ko bonnata hakkil kin no e beere nden, haray beere nden harmi. Si ko bonnata hakkil alaa e mayre, haray nde harmaa. No wayi tawa ko ko moƴƴintee beere kon tigi, matièreji moƴƴiniɗi beere ɗin fof moƴƴinaa, kono boniri ɓe. Imma ɓe waɗi nde ka wuli, ko ka ɓuuɓi duwanoo wonde. Ɗun bontay, effet alaa hannde kadi. Ayno ɗen yette soojo on yarii ɗo, ndaaranaa en. O yari. O dimbaali hoore. Ɗun bonnataa hakkil. Idan, tardan on, si tawii o yarii hakkil kin bonii, harmi. So o yarii hakkil kin bonaali ɗon woni aks on, harmaali. Ɗun wi'etee tarde aks. No en aroyay ka masalikul illa. Tayyib. Woɓɓe ko nii senndiri qiyaas on, ɓe inni ko jali e khafi. O wi'i fal qiyaasul jali, ka ɓee ɗoo wonde ko wi'etee qiyaasul jali, qiyaas feeñuɗo on, huwa al waadihu alladhi thabatat illatuhu bin nass. Ko qiyaas feeñuɗo, laaɓuɗo, mo tawata ella mun on, sabu mun on ko tabitiri, ko ƴi'al. Aw bima la majala li shakki fihi, maa hara ko ko sikki alanaa laawol ka rewa, sikkitataake fes, wano ijma. Ella on ko tabitiri ko al ijma. Wa mithaluhu qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam, misal muɗum on al qiyasul jali, ko ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yatanaja ithnani duna thalithi min ajli anna dhalika yuhzinuhu." O wi'i, wota yimɓe ɗiɗo gunndondir acca tammo on, ko yimɓe tato wondi. Wota ɗiɗo sorto daroyoo ɗaa, ɓe ŋunu-ŋununoo ɗon, ɓe yewta, ɓe acca oya to hara o alaa e nande ko ɓe woni wowlude kon. Fii honɗun? Ɗun ɗon suninay mo, mappinay mo, "Hee, ko honɗun ɓe woni e yewtude? Est-ce que naa fii an? Si ɓe faalaa kala janfaade, est-ce que naa ɓe, naa wargol lan? Est-ce que naa ndi jawdi an ɓe faalaa ƴettude?" Ka suninay mo, yimɓe tato no wondi, ɗiɗo sortoyke to, ɓe yahi, ɓe mbari ari ɗo. E yo mi jokku on, o, an habbo men ɗo. Ɓe yahi, ɓe gundoyke to, haa ɓernde makko nden, nde jiiɓoto. Nelaaɗo maaki, ɓay ɗun suninay mo, aaninay mo, maapinay mo, wota ɓe waɗ ɗun. Honno woni ella on fii wota kamɓe ɗiɗo, ta ɓe sorto, ɓe acca ɗon tammo? Ko fii on, honno woni ella on? fii suningol oya ka. Tayyib. Fa qawlu min ajli anna dhalika yuhzinuhu, konngol kanan maaki ko sabu ɗun ɗon suninay mo, hadhihi al illa. Ko non woni ella on. Wa alayhi naqul, awa e ɗo, e hoore ɗon ɗo jooni haray e wi'ay, idha wujida ihzanul akhi bi ghayri tanaji fa innahu yathbutu nahyu. E wi'ay jaka, kala ko waɗata haa siɗɗo on tigi on sunoo, hay si naa gunndondirgol ngol, e innay on sabu ko watta haa on tigi sunoo kon, haray no haɗa. Sey ko Nelaaɗo haɗiri ɗoo ɓe, taɓe gunndondir, ko fii wota ɓe sunin mo. Kala woo ka rewruɗaa haa suninɗaa mo, haray ɗun ɗon dagaaki. Qiyaasan, li anna Rasuula sallallahu alaihi wasallam nassa ala al illa. Sabu Nelaaɗo waɗii ƴi'al e ella on. Fa ka'annahu qaala, kullu ma yuhzinu akhaaka fa huwa haram. A sikkay ko o wi'i, ko wonde kala ko suninta siɗɗo maa on, haray no harmi a waɗugol ɗun. Wa hadha qiyaasun jali, ɗun ɗoo ko qiyaas feeñuɗo. Tayyib, jooni, argol ƴetta, argol, ɗiɗo argol jooni, jatta jawdi makko ndin, ɓay e ɓuri mo doole. E jatta ndi, ɓen sa fijiri ɗun ko men ɗo, men piyete ɗo haa yejjitaano weeteɗaa. Suninay mo ka sunintaa mo? Min baabi awla. Idan e wi'a jooni, a ɗun ɗon alaa nasu, araa ɗon lar ko maaki ko ta gunndondir. Jooni non, aren peñe ñe, ƴetten jawdi makko ndi nangel am e. Ma aren ɗon ko gunndondirɗen kon waɗugol mo ngol, a waɗen ɗun haray gunndoyaaki. Dagaaki. Wa amma al qiyasul khafi, amma qiyaas suuɗiiɗo on, fa huwa dhul illati al khafiyati, ko on woni qiyaas marɗo ella, kono ella on no suuɗi, woni ella ko sabu. Wa li hadha yakhtalifu al ulama'u rahimahumullah fi tahdidiha, ko ɗun waɗi karamokooɓe ɓen, yo Allah yurmin ɓe, hiɓe luutondiri fii happugol on ella ɗon, inna himo ɗo, maa o alaa ɗo. Mithaluhu qiyasu ar-ruz ma al-uruz ala al-burri fi thubuti riba. O ruz, o uruz maaro, no jogi, no rasmu, konngol no windirtee no ɗuuɗi, no wi'ee al-uruz, no wi'ee ar-ruz, no wi'ee ar-riz. Wano eɓɓindirgol maaro, eɓɓa ɗun e ngawri, fii tabintinnugol riba ka maaro. Jooni, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no waɗi ƴi'al e piiji jeego, wonde ɗin ɗon kan ella riba no doga e majji. Ko ɓe inna usulu ribawiyat. Laaɗo maaki, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi." Hadith Ubbad ibn Samit. "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal burru bil burri, wash sha'iru bish sha'iri, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, mithlan bi mithlin, yadan bi yadin. Faman zada aw istazada faqad arba." E riwaaya goo, "Wa idha ikhtalafatil ajnas fabi'u kayfa shi'tum." O maaki kaŋŋe e kaŋŋe, kaalisi e kaalisi, e ngawri e ngawri, muutiri e muutiri, tamaro e tamaro, lanɗan e lanɗan. Ɗii ɗoo, si tawii ko noone e noone, sifa noone on tigi wona e changindireede, e changindireede, wattiteede, ko yo fotu ter, wona kadi ihin ihin. E changude hakkunde kaŋŋe e kaŋŋe. Woni oɗa ko tafaaɗo, woni oɗa na tafaaɗo. Garam 10 ko garam 10. Dagataa ko muk garam 11 fii garam 10. Ɓay o garam 11 ɗoo, oo ɗoo ko premier qualité on, ko iyar 21, oɗa ko iyar 18. Ma oɗa ko kiɗɗo, oɗa ko keso. Ma oɗa ko tafaaɗo, oɗa tafaaka. Ko non kaalisi on e kaalisi on. Ko non ngawri e ngawri. Ko non muutiri e muutiri. Ko wan non kadi tamaro e tamaro. Ko non kadi lanɗan e lanɗan. Fii ɗan ɗaa lanɗan ko ñaaɗuɗan, ɗan ɗaa ɗan ñaaɗa. Maa ko ɗan ɗaa ɓuri haaɗude, ɗan ɗaa haaɗa. Maa ɗan ɗaa ko kooya iwi, ɗan ɗaa ko dibirika iwi. Ɗun naayo ɓurdi ndin ne few. Si wonno ko hakkunde noone goo e noone goo, hakkunde lanɗan e ngawri, maa hakkunde ngawri e muutiri, maa hakkunde tamaro e ngawri. Ɗum ɗon o wi'i Nelaaɗo yeeyire no faalira ɗon wo. Ɗon naa bee fota, kono non ko woni junngo e junngo, ihin ihin. Jooni non, aren ka ngawri. Ko fii honɗun Nelaaɗo tabintiniri wonde riba no ara ka ngawri ɗon? Ella on. O ella ɗon no suuɗi. Enen. Ko ɓay si duufaama purkitoto, wona conndi. Kaa ko ɓay gabbe mun ɗen no mulliɗi. Kaa ko ɓay ko nguure, no waawa wuureede. Kaa ko ɓay si aawaama fuɗay. An adda jooni wasfuuji buy, no, wa jooni ko ɗun ɗoo, wa jooni naa ɗun ko ɗun ɗoo, wa jooni naa ɗun ko ɗun ɗoo, ko ɗun wi'etee as-sabru wa taqsim. Jooni ƴetten ko tanƴini ɗen haray ko sabu ɗun ɗon Nelaaɗo wiiri riba no woodi e mun kon fof waɗen ka taabal ɗon. Ƴettiren non gootun gootun, innen a, ko sabu si aawaama fuɗay. Non, non. Ɗun ɗon, ko aawetee fuɗa kon no ɗuuɗi. Naa ɗun ɗon, pottinen kun ɗon. A, ko ɓay si duufaama purkitoto wona conndi. Non, non, naa ɗun ɗon kadi. Ko purkitetee kon no ɗuuɗi. Non, ko ɓay gabbe ɗen no mulliɗi. Non, ko gabbe mulliɗi no ɗuuɗi. Non, no woodi gabbe buy ko mulliɗi kon hara ñaamataake wurin aslan. Naa ɗun ɗon. A, ko ɓay ko nguure. Ahaa. Ko ɓay no waawa wuureede. Ɓay yimɓe ɓen no hatonjini e wuurugol ɗun ɗon. Nelaaɗo hiwi, ɓay kala ko tawata yimɓe ɓen fow no hatonjini e mun, fota e mo, tawa mo bee waɗay no faalira. No haana waɗeede règle tawata fow heɓay. Si tertaama jooni mo bee no faalira o waɗiray, no gasa marɓe ɓen ɓe waɗoya ton manière ji no ɓe huutorta, tawa fayde ko kamɓe tun heɓata. Tawa kamɓe jogii, si tawii gooto jogii ko yimɓe ɓen fow wuurata kon, so inni yo ɓe sujjan mo, ɓe sujjanay mo. Donc, awa, ko ɓay ko nguure. Jooni non, en anndi ella on ka ngawri ko tawde ko nguure, gastaako e ɓaawo mum. Idan ndaaren non maaro kon, est-ce que ko kadi ko nguure? Tawde hii ko nguure. Leyɗe goo ngurndan gastaa e ɓaawo maaro. In awa jooni, ndee ñaawoore wonnoonde ka ngawri, en pooɗii nde, en daasii, en addii, en jonnii maaro kon kadi. Ɗun woni qiyaasa. Innen jooni, awa maaro kon kadi, si a wattitay hakkunde maaro e maaro, ko yo fotu ter, ko yo wonu junngo e junngo. Kono ella on ɗoo, ko ella suuɗo, puisque no waawi hara ko ɗun ɗon, no waawi kono hara naa ɗun ɗon kadi. Kono waso wi'i ko illa khafiyya. O wi'i, "Farruz lam yanuss alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam." Maaro kon Nelaaɗo waɗaali ƴi'al e muuɗum wonde riba no doga e mum. Fa hal yuqasu alal burri, taw si eɓɓindirte e hoore ngawri ndin, li annahu makilun mat'umun, sabu koko etetee, ngawri, maaro ko no etee, no ñaamee kadi, wuuree, aw laa yuqaasu, kaa eɓɓindirtaake, li anna rasula ayyana, tawde Nelaaɗo toɗɗike kono o wattaali ton maaro kon. Ɗoo, ko honɗun e mun? Aljawaabu, ijaabagol, fiihi ihtimaal, o wi'ino ɗon, no gasa, no gasa. Wa li haada, ko sabu ɗun, nusammi misla haada al qiyaas, ko ɗun wasi ɗen inna sifa oo qiyaas ɗoo, qiyaasan khafiyyan, ko qiyaas suuɗiiɗo. Wa amma qiyaasu tardi fa huwa an yuqaasa an nadiiru ala nadiirihi, o wi'i amma e qiyaas tard e aks, tardu on, ko eɓɓindirgol huunde e yeru mayre, ko nandi e mayre. Wa qiyaasul aks an yuqaasa shay ala diddihi, ko eɓɓindirgol huunde e contraire mum nden. O wi wa misaaluhu, lamma qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi misal mum, saanga nabi sallallahu alayhi wa sallam maakuno, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqatun." No e huyre goɗɗo e mooɗon sadaka. Maana, Si goɗɗo e mooɗon, si goɗɗo arii yiidi e sonnaajo mum e mbalndi, Nelaaɗo maaki, haray o heɓay baraaji. No wawa so o itti e jawdi o waɗi sadaka. Ɓe ŋalɗi. قالوا يا رسول الله, ɓe wi'i, e Nelaaɗo Allah, أيأتي أحدنا شهوته, e goɗɗo e amen aray e tuuyo muɗum, o hunta tuuyo makko ngon haa o yonana mo ket, ويكون له فيها أجر, o heɓa e on tuuyo mo o hunti ɗon, o heɓa ɗon njoddi baraaji. O yiida e sonnaajo makko on, tawi hara mo hatonjinno e sonnaajo makko on haa feeti. O yiida e makko haa ɗum moƴƴana mo, haa fotana mo, moƴƴana mo haa kadi o heɓa baraaji hoore ɗon. Ɓe ŋalɗi. Nelaaɗo eɓɓani ɓe non ko nandi kon. قال, Nelaaɗo maaki, أرأيتم, ndaaree, hollee lan, enee doo, لو وضعها, si tawiino oo tuuyo makko, oo faale makko ɗoo, o waɗoyiino ɗum في حرام, e ko harmi, ko debbo janano yahanno, o huntoyi haaju makko, no o huntiri haaju makko e ɓeyngu makko ɗoo ni. أكان عليه فيها وزر, enee, oo tuuyo mo o huntoyi ɗoo, laatantono hoore makko ɗon bakkaatu? Taban, jaaba on ko ɓen hii, ɗum kan sikki alaa ɗum. On tigi faale makko, o tuuyaama, o faalaama sonnaajo, o yahi, o yanoyi e sonnaajo janano, o ittu huntii ɗon haaju. Ɗon kam fow no fottani ɗon, julɗo o, julɗo no jaɓi wonde ɗon mo jogii bakkaatu ka. Bon, maanaam ɓaawo landike ɓe ɗum ɗon, ɓe inni hii, o wi'i ɓe non, فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له فيها أجر. Ko non o tuuyo ɗoo, si o waɗi ɗum ɗoo ka dagi, ɗon kadi haray haqqille no jaɓi wonde ɗon kadi o heɓu baraaji. Ɓay so o waɗi ka harmi, o heɓay bakkaatu. So o waɗi ka dagi, ko hayta o heɓa baraaji. Hein? Bi maana ko ɗum ɗoo ko قياس النظير على النظير. O ko قياس الطرد. O wi'i قوله, konngol wallifi ɗon ka o wi'i, لعلة أضفه، المراد قياس العلة. وقوله أو دلالة، المراد قياس الدلالة. وقوله أو شبه، المراد قياس الشبه. فهذه ثلاثة أنواع للقياس. Ko ɗiɗo ko nooneeji tati e waggol qiyaasu on, ko ɗiɗo tati, ko قياس علة, قياس دلالة, قياس شبه. أقواها, ɗiɗo fof ko ɓuri jogaade doole, قياس العلة, ko qiyaas ella on. ثم قياس الدلالة, refti qiyaas tindingol ngol, ثم قياس الشبه, refti qiyaas e nandugol ngol. Ɗiɗo fof addoyay ɗi yeeso. Kono qiyaasu shabah, fii no heɓiren image on. Jooni, mi waɗu ka yettesooɓe ka. Jooni, yettesoojo, ko o konti ko neɗɗo, kaa ko jawdi? Ha, ɗum ɗo noon, yettesooɓe, mi anndaa hannde si ɓe yaafoto lan ɗum. Si ko neɗɗo dimo, kaa ko jawdi. Si en ndaarii nokku goo, en taway himo nanndi e dimo. O jombay, o juulay, o hooray, e شكلا ومضمونا, himo nanndi e dimo. A yii yettesoojo on, a innay ko yette bariijo. Parce que ko yette bariijo watta kon, yani, fayda 95%, kan kadi o waɗay. Kaa ko jawdi. Innen nagge. No woodi ka o nanndi e mum. Sa wari nagge goɗɗo, ko honno wi'eteɗaa ya waɗu? Ko ya yoɓu. Imma wa magge, ma coggu magge. Kanko yettesoojo on no sella yeeyugol mo. Nagge no yeeye, idan yettesoojo no yeeye. No sella tiginoygol nagge ngen, ñawloyoɗaa ɗo 1 million, ƴetta nagge ngen, jonnaa mo, inna ƴetti no garanti on. No sella tigingol yettesoojo on. Nagge no okkitire, a ƴetta tun nagge huma tun inna hino karamoko en mi okki on ɗum ɗo. No sella ka ƴetta kadi yettesoojo inna karamoko en mi okki on oo ɗo. Yettesoojo no itte cardi. A mi itti oo ɗo cardi. No nandi ka? Idan ko honto e mun o ɓuri nandirde? Ɗii ɗoo, si tawii en naɓirii ka jawdi, ɗon ko lasli. Haray kanko mo warii mo, maa barminii mo, ko coggu ngun o yoɓata. Si en waɗirii mo ka dimo, mo warii mo, maa barminii mo, ko diya o yoɓata. No ara tawa hakkunde coggu makko ngun e diya, différence no woodi. No ay, imma no waawi wonde ara ko diya on ɓuri ɗuuɗude e ɗi coggu ngun. No ara tawa fen ɗon yette soɓe ɗuuɗa, tawa coggu makko no satti ɓuri diya. Adde misal. Jooni, si en wi'i goɗɗo jooni taƴa junngo yette soojo. Si en inni en naɓirii mo ka dimo, ɗoo ko diya. Innen diya, dimo, kañum diya kan no happa, alaa négociation, no en waawataa ɓeydude, en waawataa ɗuytude. No waawi no muññaade. Bon, innen diya, yette bariijo on, ani diya, innen ko 100 millions, e misal. Ɗen anndi non junngo ko feccere diya, haray ko jelu 50 millions. Isan sa taƴi junngo yette soojo, si en wi'i e naɓirii mo ka dimo, haray ko yoɓataa na 50 millions de, haray ko fecce. 25 millions. Tayib, 25 millions. Si en naɓirii mo ka qiima, jooni hara en ndaara inne, a, yette soojo hara ko timmuɗo tis, hara junngo taƴa o, fewndo ɗoo yette sooɓe no satti moƴƴi non. Fewndo ɗoo, sa ittaali ɗoo 200 millions, a heɓataa yette soojo. Ii, jooni non, ko taƴa junngoojo, ko jelu. A, on taƴa junngoojo, a heɓude 100 millions. Idan ko non farqo hakkunde mum. 100 millions. Si himo o alda e ayibe on ko 200 millions, si mo wonde e ayibe on ko 100 millions. Idan, wi'eteɗaa ya yoɓu awa 100 millions. Anndi ɗoo différence woni hakko si ko diya on ko 25 millions. Qiima on ɓuri diya on. No waawi wonde axe, fayde ko ɗon ɓurta ɗuuɗude. Hara yettotooɓe no ɗuuɗi, ha, fewndo ɗon ɓe inna qiima makko, ah, wano o hannde ko 50, ko hay ittuɗaa hannde ɗoo 30 millions tun, a heɓa yette soojo. Jooni, si en inni ko diya, ko 25 millions. Si en wi jooni ko qiima 30 millions, e wayna 30 millions si tawii o alda ayibe. Jooni non, si omo junngo wooto, ɓe na hay 10 millions no waawi heɓude o. Ɗon haray farqo on ko jelu? 10 millions. Hara qiima on jooni ko 10 millions. Anndi woni farqo ɗa ko 25 millions, ɗa 25 millions diya tan, 10 millions qiima tan. Ɗun ɗoo jooni ndaarete non jooni ko honto o ɓuri ɓattondirde. Ɗoo non, ɗoo hiɓe yeddondiri moƴƴi. Ɗoo kadi qiyaas on ɗoo wonaa fottaaɗo e mum. Woɓɓe inni non ko yo eɓɓe ka dimo, puisque ko ɗon ɓuri nanndude. Woɓɓe inni o yo naɓe ka jawdi, ko ɗon ɓuri nanndude. La Alla non, ko enen wi'ɗen ko on ɗum. Non, la, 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 enen ko jawdi, ko jawdi. Ko ka jawdi e ɓuri nanndude. En torike Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah faami en faamude. Selluɗo ka diina meɗen, o arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko jaɓanagol ɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, toytitanen en ka ijtimal ɗo seeɗa ka maaro. Ɓe ngannda ko honto men naɓirta ko. Si tawi ko peesete to wona riba, si tawi wonta e riba, tawi la, ko wona ɗum. La, aslan, aslan maaro kon, ko ɓuri sellude kon wono, kamɓe fuqaha qayyasuna en fuu, alhanafiya, wal malikiya, wal shafi'iya, wal hanabila, ɓe fow hiɓe fottani gabbe ñaameteeɗe, tawa ko ngurndan, ɗe hino waawi wuureede, no waawi ñaameede ɗum, no waawi ñaamde ɗum ɗon lewru lebbi ɗiɗi, hara ko ɗum tun wonɗa ñaamude, no fottana riba naata e mum. Maaro kon no ton, mbahe, muutiri, foññe, kaaba, hay tiga. Ɗum ɗo fof riba naata e muɗum, bi maana si a wattitay hakkunde noone gooto, ko bee fota wona junngo e junngo. Si tawi ko nooneeji sertuɗi, no waawi ɓurdude. Maaro e foññe no waawi ɓurdindineede, kono ko woni junngo e junngo, ihin, ihin. Naa ya ƴettu maaro kon, addoya foññe on, maa ƴetta maaro kon, addoya bantaraaje ɗen, e ko nanta e muɗum, inchallah. Ka defte fiqhu ko ton tafsil o woni.